Nhu ka da na ku? É sim. Nhu ka ma burro ki mi Zezi. Nhu ka la. Nhu ka la. Nhu é mais burro ki mi ki sta la? Algum di nhos? Nhu ka la. Mi ka ten mais burro di ki mi, ma N ka ta admiti. Ami N ka, ami ka o mo Sim, nho fra. Ami é más burro ki nho. Di kuzê? Um nós é primeiro. Nós Di é como kuzê? Di reza kuzê? más bedju di ki Di nho. kuzê? Nho ten ki ten respeito. Di kuzê? Edukason, Não, diabu, nesse, tudo não tem torto. respeito nenhum, sim. Não tem respeito nenhum. Mas Então, a mim não pa kuzê, burreza pa e não kuzê, respeito pa kuzê, ninguém. Pa kuzê? Pa nho Na stroga burreza di- não respeito ninguém. Pa nho stroga. Mi ku nga argen pa Kuzê? ku Ó, primo, nho primo, esse é mais do que mim. Esse é mais do que mim. Esse é mais do que nho. A mim tem a Sara lá, lá Esse é conselho, nho. Nho, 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 primo. Ó, primo, nho, a mim. Ó, que basta.